poseyedwa abantu kubasilani zimene wayankhula pon kalindo lero lino pa 17 February 2025. The DC kulawira konseku kumakhala kuliralira kuphuphapupha kuti mwina tikalankhula amene amazitenga kuti ziko lindirawo mwina akhonza kumva ndi kumpulumusa m'Malawi amene ali mu ukapolo amene ali mu ululu woopsa kwambiri mu ziko lokuti ndilake limene adawalonjeza anthu zinthu zosiyanasiyana kudya katatu pa siku koma zonsezo kulibe, fetereza otchipa mtengo zonsezo kulibe, mankhwala muchipatala ndiye siyani. Iye ana asukulu simuzalephera sukulu, ana ndi amene akulephera sukuluwa kumachita kumalandira mafoni opambana 100 pa siku, ana kupempha kuti sukulu fees. Ziko lomvesa chisoni limene lili ndi asogoleri amene pa nthawi iyo ankaoneka ngati ndi asogoleri amene abwera kuzapulumusa Malawi, amene ankachita kumakhala pansi pa maliro, ndipo chithunzi chimenecho chilipo ku archive. President Chakwera ndi anthu ache atakhala pansi pa doti nthawi imeneyo akufunafuna mavoti, koma lero sopano amera mizu akuatenga Amalawi ngati agalu, Amalawi ngati akapolo. Kuli njala ya zaoneni kuwauza kuti tathamangani muzatithandize, anthu akufa ni njala, basi tiyo amangokhalira kudya masoseji nyumba mwawo, alibe nazo so ntchito za iweyo. Kodi iwe ndiwe ndani? As we talk now tithokoze nkhondo ya ku Mozambiki imene yapangisa anthu ena kuti athawe mmakwawo ndi kubwera ku Nsanje. Mukapita ku Nsanje pakali pano mukaone mizi yambiri yathawira ku kampu, ku Nyamitutu, Ndamera, ku Malaka. Anthu akumeneko okuti sima refugees athawira ku kampu kuti mwina akaone chakudya. Ndipo ndizomvesa chisoni kwawo kwa akamangira uku andipakuyenera kuti inu akamangira akuvira ntowe mupite mukawatenge anthu chifukwa alibe transport. Tikunena pano athamangisidwa pa kampupo, atawazindikira kuti awawa ndi Amalawi sima refugees, athamangisidwa anthu. Chonsecho ndi njalatu, chonsecho ni njala. Kapena mwina kuyimbira ku Ministry of Education kuti tingwauza minister paja kuli ma minister awiri wa haya ndi winayi wa ng'onoyo ati onsewo ndi ma minister koma mu ministry imodzi, kuti inu chifukwa cha njala komanso chifukwa cha kusowa kwa makobiri ana ambiri sanalipire mayeso. Tamuze ni chief executive wa Manebu mugwirizane ulo mungu segula mwina kwa 1 week olo 2 days kuti mungu alola ana amene akanika kulipira chifukwa cha kusowa kwa makobiri, amene ankapanga beganyo yopalira. Oyi ndithu alibe nazo ntchito, koma chilungamo chake nchonena kuti mupite mukapange kafukufuku monga amene ndapangira ine wachamba ine wa madrama ine. Kafukufuku akunena kuti ana ambiri sanalipire mayeso chifukwa cha kusowa kwa ndalama. Choncho kuyimbira ku ministry, kuyimbira ku Manebu, kupita kukapempha masukulu ambiri apita, palibe chimene chikuchitika. Kodi asogoleri ajamuka anena inu kuti ndi amawaja ngati saphunzira azakhalaso asogoleri? Izi tundizigawenga za mawa zimene mukuzichita breed. Ana amene waza kusausani, ana amene waza thyola nyumba, ana amene waza vutisa mataoni ngati saphunzira. Asogoleri womvesa chisoni kwambiri kumachita kulangizidwa ndi ana. Ndipo President Chakwera akanakhala kuti anazungulidwa ndi anthu ngati achinatamia ja khumbanyiwa wakulowa Shireyi, asikana okhaokhatu olotiyamike wa ku State House uja, ziko tulili bwino. Chifukwa ana ngati amene ajawo moreover ndi asikana azimayi amene akuyima ndikumamulangiza president, muziwe kuti zimene zinachitikepo kuwaona ana ngati atiyamike aku State House konkotu. Kuyima pa chilungamo tiyamike, kuyima pa chilungamo tiyamiya ja, kuyima pa chilungamo khumbanyiwa
ndipo ndikuthokoze nini kwambiri asikana. For the first time you have risen above everything and stand for your country. You are fighting for your people. Izizi ndizonyadisa kwambiri. Amalawi tikati tizipanga chonchi ntchito iyi ndikumagawana, ena akagwira uku ena akagwira uku. Anthu amene wa andale wa asakutitola. Anthu andale wa akutitola chifukwa chokuti ifeyo timangokhala chete, timangokhala du kutitenga ifeyo ngati zisiru zawo. Anthu weekend yapitayi yamakambirana kuti ande kuti weekend ino ndi mmene wagufira Chakwera uja nkhani ya sona ija, ndiye kuti amene iyi amuona kukhala cabinet reshuffle. Ndi nangoti ndimangoseka cha mtima kuti koma Malawi si mamuzi wa Chakwera right? Ngati kuli munthu amene ali ofoka, ngati kuli president amene amachita anthu kumugunyuza kuti inu kunja kutukwacha, kuti inu anthu tulero tu akuyembekezera state of national address, ndiye ndi Chakweratu. Chakwera is not on top of the affairs. Inuyo mukanene kuti Chakwera achite fire ma ministers yake amene amunamiza, inuyo Chakwera inu simumuziwa. Tangwetengani nkhani yomwe ya Chikangawa kumene kuna agwa ndege ya vice president Saulos Chilima ndi anthu ena 9. Tangoitengani nkhani yokhayo. Panopa palibe chimene Chakwera wapanga. Akanakhala kuti Chakwera ndi dolo nthawi imene jayo wonse amene anali responsible kha ku aviation, kha ku army, kha ku homeland security atachosa ntchito wonse for negligence. Chifukwa ripoti linachita kunena kuti panali kusasamala. Koma Chakwerayo wali du nderero azikayankha lero ataona kuti mkazi wake wa Chilima, Mere Chilima wadandaula ku BICC. Nderero azikanena kuti ineso ndikudandaula, only God knows. So pano ngati iwe ukudandaula kusonyeza kuti report yo silili credible, ni chifukwa chanu umalilandira. Unalandira tu report ndikuwauza swa Malawi, not so kuwauza kuwaopseza Amalawi kuti pasapezeke munthu amene atazikamba za report. Chifukwa tu tikanena chilungamo apapa ngati kuli president amene wagufa in the history ndiye ndi Chakweratu, amene amawerenga zinthu zimene sakuziziwa, amene akupanga zinthu zosiyana ndi ma president ambuyomu kuchokera kwa Abakiri Muluzi, Abingwa Muthalika, amayi athu awawa a Joyce Banda komanso a Peter Muthalika. President asanapite ku parliament kukawerenga sona amayenera kuti awerenge azamveka zimene zili mmenemo, achite verify even in ma district commissioner. Ndizosiyana kwambiri ndi zimene amapanga ma president ena mbuyo. Ngati mene anali ngati Bakiri Muluzi amakhoza kuwayimbira district commissioner, amakhoza kumuyimbira governor kumfusa kuti iwe kodi panjeza ponjeza skulu kumulanje, ati si skulu ya boma ndi skulu ya Katolika. Munthu uja auze kuti ndiye iyeyo azipita azikawerenga zinthu zimene akuziziwa, koma iyeyo tu aitu. So Amalawi ngati mukuyembekeza kuti Chakwera angachite fire munthu muiwale, chifukwa chilungamo chake nchonena kuti ma ministers wonse amakachita report ma achievements yawo kwa SPC. Ndipo SPC uja amatenga zimeja kupita nazo kwa Shoni Kamponde kapena ujini PA wandani wa president. Akazichite edit. Akazichita edit azilembe ndezi masanduka no sona. And apapa in this case pakuyenekera kuti malaini ministers onse amene akupezeka kuti amunamiza Chakwera onse to anayenera kuachita fire by now. President Chakwera anayenera kuachita fire wonse kuchokera ku SPCO amuchose ntchito, Minister of Health, Minister of Education, Homeland Security, Agriculture, Transport wonse achose ntchito. Koma ndikukusimikizirani na munthu wake President Chakwera palibe chimene angachite. Sanga achose ntchito ata akuyenera kuchita kumugunyuza kunena kuti inu tazuka ni inuyo kunja kusikuli bwino. Ndizopangisa manyazi kwambiri. Shame on the president. Kukanakhala kuti kunali maiko ena izimene zikuchitikazi
zokuti anthu kumakanama kuti kwamangidwa mapolisi ngati mene kulili ku Eutini. Eutini sotu mwina anthu mwayiwala musona munja ilimo sotu Eutini 17 houses koma ponsepo pali chani pali ma foundation kukhala maiko ena maiko anthu ozindikira bwino amene amachita respect democracy rule of law taizino amene jata muchita impeach itu chakwera kanachitidwa impeach ndiponso ndikulemberedwa milandu yonena kuti amene akuyenera akalowe ku ndende chifukwa chonamiza ziko. Because this is a serious offense. President wa ziko ndikumakanama kumaanamiza anthu amene anamuyika pampando. It is a serious offense. Kukhala maiko ena tikunena pano president amene atamuchita impeach atapangidwa impeached. Kumai tili ndi ma MP tili ndi ma ministers zisiru zokhazoka za ma ministers zimangoyimba mmanja basi manja wa basi ukuku akukondwerera makobiri awo amene aba weekend uku akusekerera chuma chawo chimene ali nacho maloji awo mahotelo amene akumangidwa kumadaba kuti koma ino anthu awa mitu yawo imayenda bwino. Nimakumbukira kuti nthawi nache pa apo paochine pa maula apo mulilongwe panagwesedwa hotelo chedwa Falcon. Lero mukafusa kuti kodi munagwesa chifukwa chani amanena kuti ati sanali malo abwino omanga hotelo. Lero tapita poni mukapeza pakumangidwaso hotelo yomweyo. Ziko la Malawi too much corruption. Izizi zikufunikira kuti ife a opposition mutengerepo phunziro. You should make your house in order. You should never repeat these mistakes. Chifuka kafukufuku akuchira kunena kuti anthu tusopano sakuifuna MCP. Anthu akufuna DPP ndi zipani zina. Akukufuna nino a DPP ndi zipani zina mupangeso mgwirizano. Ndi zimene tu Amalawi akufuna. But you need to make your house in order. You need to revisit. Kodi chimene chinapangisa kuti Amalawi akuyendi chani? Zimene zizi mukuyenera muzipange. Utenga opita ku DPP mama wa uno ndiwochokera kunchalo kunsonkhano sini kunena tikudeza tu ayi kudeza kunali bwino kunsonkhano wa kudeza kunali bwino ma speech ya bwino turn up ya bwino koma utenga wa mama wa uno kupita kwa ino a DPP utenga ukuchokera kunchalo kwa nyake ya kunchalo amuimbira president wa anthu osauka kunena kuti ife kuno tikufuna DPP koma akutikhumudisa a regional governor a DPP akuoneka ngati akukondera apeza kale candidate ndipo pa nsonkhano amulankhulisa shadow candidate mmozi ena osalankhulisa ena okungwauza kuti wevani. This is a serious mistake imene amapanga azipani zambiri kuphatikiza ino a DPP. Unchitidwe omafuna kumachita impose ma candidate ukulepheresani zisankho anthu atakukondani kale nthawi zinatu anthu amakavotera chipsera mtima zachitika kunchalo zulo anthu ambiri akhumudwa chifukwa mwaoneseratu ino a DPP kuti muli ndi candidate. Izizi must go to the party. This issue is a serious issue. Do not repeat the Bale issue. Do not repeat the Neno issue. Kwa kumene munapita ndikumakangosiyako ma candidate. Zimene zizi kuphalombe kwa ana kachiko. Zimene zizi musazichite repeat, mwasiye anthu achite compete. Mwasiye anthu apite pa ground apange ma primaries. Izi zomasankha ndikuchita endozi munthuzi. Zikupwetekesani chifukwa anthu ndokupchakale mtima and si bwinonso in democracy ndikumachita impose anthu muzimva atu anthu inu muzimva anthu ndiye akukufunani kopya akunena kuti ndiye kuli bwino tibwereze zomwe zija kusiyana ndi izi chifukwa izi nzophesa ana so utenga umene uzili ndinu muutenge zili ndinu musautenge koma ndikungokuuzani inu a DPP zimene zachitika zulo kuja kumachedwa ku nchalo anthu akhumudwa chifukwa mwaoneseratu a regional governor kuti muli ndi munthu kunchalo osakhala mashado koma sono muli ndi MP kale amene inu achipani mwamuchita endozi. This nonsense must stop.
This is not what we call democracy. Ino anthu azipani muziphunzira ma mistakes ya anzanu. Akanakhala kuti anthu ena amaphunzira ma mistakes ya anzawo, ndetu ndi awa MCP akanakhala osintha. Koma ndi afiti eni agalu eni a satanic eni angoba kumamunamiza president. Koma mukuona president wawo sanga achite fire ndi president wofoka kwambiri. Bon Klindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Unaluyankhula kwa Bon Klindo lero lino pa 17 February 2025. Ngati mwene ndemanga tayitani komenti tione kuti maganizo anu ndi Bon Klindo akusiyana kapena